ញោមព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះមានព្រះភិអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះដោយគោរព ជាបន្តបន្តមកយើងសិក្សានៅក្នុងបរិច្ឆេទទី3ឈ្មោះបកណ្ណកៈសង្ឃៈសង្ឃៈគឺការរួបរួមនៅក្រុមធម៌មួយមួយហ្នឹងដែលគួរក៏បីសិក្សាហើយវាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ការរលឹកដឹងនៅសភាវៈក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃ អញ្ចឹង ការសិក្សាដែលមានប្រយោជន៍បំផុតគឺជាការសិក្សាដែលជាឧបការៈឲ្យសតិនិងបញ្ញាចម្រើនអញ្ចឹងយើងគ្មានទៅប្រឡងឯណាទេប្រឡងសម្រាប់ជីវិតនេះសម្រាប់ការងាររបស់វិថីចិត្តប្រចាំជីវិតនឹងឯងដូច្នេះពេលនេះវេលានេះធម៌ដែលយើងបានសិក្សានោះគឺកំពុងតែប្រកាសចិត្តក៏កំពុងប្រកាសចេតសិកក៏កំពុងប្រកាសរូបក៏កំពុងតែប្រកាសដែរហើយចិត្តចេតសិករូបដែលកំពុងប្រកាសនេះមិនមែនកំពុងប្រកាសនៅក្នុងគម្ពីរទេគឺកំពុងប្រកាសតាមផ្លូវភ្នែកកំពុងប្រកាសតាមផ្លូវត្រចៀកតាមច្រមុះតាមដាតតាមកាយតាមចិត្តរៀងរៀងខ្លួនវត្ថុបំណងនៃការសិក្សារបស់យើងទាំងឡាយនេះមិនមានបំណងទៅឃើញសច្ចធម៌ជាតិក្រោយទេការប្រាថ្នាកើតជាតិណានាសូមឲ្យទាន់ព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃនឹងវាហួសសម័យទោះបីទៅជួបព្រះបរមគ្រូផ្ទាល់ ក៏ព្រះអង្គឲ្យមកមើលតាមភ្នែកជាចំហណ្ដាតកាយខ្លួនឯងដែរហ្នឹងហើយរាល់ធម៌ទាំងឡាយដែលព្រះបរមគ្រូសម្ដែងមកហ្នឹងអត់មានឲ្យទៅមើលធម៌នៅក្នុងពុទ្ធទេឲ្យមើលធម៌ដែលកើតតាមតិចជាមកណ្ដាតភ្នែកតិចជាមកណ្ដាតកាយចិត្តយើងរៀងរៀងខ្លួននឹងឯងហើយមើលនៅពេលណាថាមើលនៅពេលដែលវាកំពុងប្រាក៏គឺនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ន นั่งเรียนថ្ងៃហ្នឹងរលឹកថ្ងៃហ្នឹងមិនមែនទៅរលឹកស្អែកទេមិនមែនទៅរលឹកឆ្នាំក្រោយទេដឹងថាខណៈហ្នឹងជាវិបាកឬក៏ជាកុសលជាអកុសលគឺឥឡូវនេះឯងកំពុងឥឡូវហ្នឹងកំពុងស្ដាប់កំពុងរៀនឥឡូវហ្នឹងដូចជាវេទនាដែលយើងបានរៀនហើយ សំខាន់ហើយដែលយើងចេះតាមមេតិកាតាមបរិយត្តគុណធម្មមានវេទនាកើតនៅចិត្តណាចិត្តណានឹងប៉ុន្តែវេទនាទាំងនោះដែលប្រកតជាងមេរៀនទៅទៀតនោះគឺជាវេទនាដែលកំពុងប្រកតឥឡូវនេះឯងគួរយូរទៅតឹងស្អីគេទុក្ខវេទនារៀនយូរបន្តិចឈឺបាត់ជើងចង់ទៅប្រគុណស្អីគេប្រកតឡើងទុក្ខវេ ទនារៀនរៀនទៅអ៊ីនធឺណិតវាដើមស្រួលលើដាច់ដាច់បដិខៈតូមនោះកើតឡើងឃើញធัวវាកើតនឹងរៀនរៀនរៀនកូនលោឡាបើកទូរទស្សន៍លឺវារំខានធ្វើឲ្យតើតូមនោះកើតឡើងអានឹងគឺជាមេរៀនពិសេសណាដែលវេទនាមាន តែអ្នកសោយវេទនាមិនមានចូលទៅដល់អានឹងតូមនស្សវេទនាមានប៉ុន្តែអ្នកសោយតូមនស្សវេទនាមិនមាននៅពេលនោះហើយដែលយើងរួចខ្លួនពីខណ្ឌហ្នឹងគឺត្រង់ដែលបញ្ញាឃើញច្បាស់បុគ្គលឲ្យវាធ្វើការបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដង បន្តិចម្ដងបញ្ញាកាន់តែចម្រើនឡើងដរាបណាការកំណត់ដឹងនាមរូបប្រកាសឡើងដរាបនោះតណ្ហាដែលជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខក៏ត្រូវកាត់បន្ថយគ្រប់ខណៈដែលបញ្ញាកើតនោះឯងពីព្រោះមិនមានសត្វលោកណាជាអ្នកទៅកម្ចាត់តណ្ហាទេ
cứ bệnh nhà tế tá đã miễn tu nịch tí cầm chặt nữ tón nà hà được chứ nè thô tình lái cứ chỉ thông mạch chết hay thông mạch chết cứ chỉ anh tả nụ bếp đã viên miễn bạch chạy đọc bổng về tánh tế cát là nâng ca sạch đập trừ ca bị chà rà nà trừ ca sạp cục trừ nụ hỏi cứ chìa bạch cháy ba gọc ca oi sạch tế bạch nhá ca ớt là chẳng thamá xua mê riêng phạc là bị đau mô bình đại lực vẹp con nâng dương bị sao bạn bên cầm ra chiên chiên chương tùm mục rứt thoi cào ca cầm ra nút cai vì ca này ca cầm ra nút chia rú rứt có chỉ niệm chia rú chia rú cai vì ca nâng dựng hào thật cai giữa vĩnh vĩnh nhật cai cai cầm ra chiến rứt có anh chiền cái cầm ra chiền thế move cho lần nè à, cho lần nè này cái đại chiền từ múc rư chiền thoi cõi rư chua trưng mùi cần lại nút cao ớt vì chất chia sẻ một tháng rư có cao ớt vì a à hai chia sẻ một tháng cao vì chất chia sẻ một thàn đời toàn và nó ở hai câu mình còn làng đấy vẫn là sầm về nâng cứ miền chất chưa sầm mốt thàn chân ca chiên tới nâng anh nè ao chiến nó được cái chặt rồi nhồi chiên chặt ta chặt chia thố được cái chỉ giờ chia thua chân ba chia thố chia áp tá rư anatta chia anatta ta hai đấy ban chmua tha anatta vì pru chia thua cả vì bách cháy mình nơi không ông này rồi bỏ bốc cul nè nâng à rụp nâng chẳng về cả vì cháy bỏ về chẳng bằng người mình mà lộp mình lộp ấy đào tôi bốc cul khơi nhôm lư nhôm vọt vậy tu sạp mà lưu ở lì lư nâng cứ lư tham mê nẹ chư mà đang nặng nề thế thà bảy sập cổ lô và lần nó so sam sập cổ lô chuyện hay à còn tê và đam nhà lì ấy chẳng vấn đề là dân mờ có nấu đăng luôn á ở toàn slap tê có vấn đề ai bồng cọp bên chia lơ riêng cài nâng bàn ấy ở đây khơi rù bất thô chi anatta yang bất prakat mình tăng nữ không bằng cóp bình chia lại vận tay nâu pê đài chất nâu miên ông nái bình chia việc bán dương thang anh trong thử ấy gặp bán nó chỉ lòng anh kia đây tam bất rú bên nâu miên sọc của phiệp rú bên nâu miên sọc của phiệp là o thế đài chất ai bình chia bán đụi làn chứ nghe cạch về tuần đi bán cạch về tuần đâu bán nâng đời xa mà xin bên nâu đào sưu tê ta vừa khâu tận á đại ta chỉ cố chăm ta tàu mới mau cho thấy nhé vừa cá bị phải chạy được ngỏ nên à được chưa nè sẽ chạy thua miên cục về về lìa ở quay để vì mình toàn chùm ran cục rắn cứ sự tệ dân bàn ca sắc xa bổng bay rụp ở thua niềm ở thua nâng mà đong mùi để dân riêng nữa đời xa sẽ tại dân việc sao ấy. Và nhà dân việc sao ấy, bằng dân lược riêng mà đong mùi đong mùi đam mà đong thằng ông bị chìm bò tam việc ở tuần chẳng bàn phỏng ở dân nhé riêng mà đong mùi phải bắt thầy dân riêng trả anh có bật mệt còn tới cùng lắng bên nhà bao dân mệt dân tự đăng thằng ông bà này nên hãy suy diêm rồi lực thố đại nơi không bị sai đối chiều ru để cùng phong bạc cọt anh nu oi tập chi dâm lực ở rưỡi rưỡi sẽ tệ ai chìm rạng cùng phong khờ anh
Compung lư. Compung dung clan. Cứ chỉ thông mà chết xót xát đeo sao ở rộng. Đăng rụp, đăng xùm lên, đăng lần, đăng rùa, đăng phọt thẳng phẹt. Bần tích mà đong, bần tích mà đong, bần tích mà đong. Tam tình nào đôi chàng ca kể lại về co buôn làng chăng. Dương đại co buôn ta đọc cho năm từ mốc xong với tuần hạ khi nhóm năng việc khăn chương môn. Đà lệ. Tình tế, cả nào về tình xong rươi rươi, chụp rương lõ bên chật, chụp rương mình lõ tỏ chật. Hãy nâng viên xong á, cả nào về cao hơn á, viên xong xong là hộ. Cả nào bên chật đôi này tuần hả, xong à, à sao vẹn xong à, có bùn chân bàn, bàn được nông bộ, à có sao là thua nâng miên a sở vạ miên quan thẻ sấy sấy nâng để miên chmục sấy sấy khnia a sở vạ với cương trăm hô hôn tinh tông tinh tông tinh tông từ chi ảo khẹt từ chi ẩn lùng nè lùng nâng thông đôi hà sở một chẳng đăng thảo về phẩm man cao đè cái lại nè ấy vấn này đòn p sở tệ chập đam một lực rui rui bình tĩnh bình ạ có sao cát có sở tệ đăng có buồn bình sở tệ có buồn bình cậu sò cá có sở tệ đăng toàn thành nít chia cậu sò mình mến sát mình mến bốc cổ cái bị môn vương về chỉ môi mô hạ nó vua chỉ môi tật thẹn nó vua mà là anh nhận phơn đấy anh nhận phơn luôn anh ban nó anh đang bị cò buồn từ chia tật thà nó sai tật thà nó sai anh nó sai cứ tật thẹn để vô tham miền sát miền bộ cổ long vô là trong họ ngày vô họ ngày vô thành trong họ ngày chẳng đâu bây sủng qua tha chỉ anh chỉ kê nó mình cao hơi hay ấy. Ôi tại bộ chữ văn năng sắp tình xong tầng ạ. Chẳng bàn chữ văn mình chữ mùa thà. Đại chữ mùa thà chữ văn bố sinh xong nâu sinh đán đôi ẩm nái kia và nẹ vị thầy. Chẳng rõ chữ văn năng ạ tạc hạt lãng cổ xong năng ạ cổ xong xong là hộ. Hơi cổ xong đây chìm rào chào lươn ọt miên ấy lươn chiêng sắp tập thà này. Ở miền ấy lươn chiêng sự tập thành có một dây rương thơ cả thân có một dây rương thơ chung bần có một dây rương cả tàn nhu ea mà đong nắng chờn ở chờn này nắng đong đong đó nên mọi thơ căn bẩn này mà cùng chồng căn bẩn mùi này phần chân thà à, bôn đại về bẹp con nắng bảnh nhát tôi là dương riêng chom trâu á bằng cổ sò nắng cào chẳng á được được lơ sập chuột chứ ngài cổ sò dương thơ họ ngài vô sao dương phơ bon tẹt cả nan nó có tiền cái đấy bon cắt để nhiều bon có thân bon xây mà bon xây xây co sang đi co sang luôn nữa bon nó pel pal pel pal pel pal đứt nó tức lên lập chuột để khá tính ra việc khoal chản chiềng hiện chản việc khoal chản chiềng nên hay bị chạy bảo vía tôi là việc trâu chặt na ưu tiên họ tháng mong đặt phơ program mà mong bên này phơ này mong bên này phơ này mong bên này phơ này hay đâu về ở toàn bàn tam đáp không liềm ngày muốn nhận nhôm nào mà để trong đài từng bực một lộ bập lộ tàu một toán được lộ tàu một đăng thấy nhé bố tam lộ đạp việc hơn chỉ rụp hiệp việc hơn chỉ bảnh nhạt bọn đời dân thuơ họ ngày nữa việc thế chỉ lẽ cả nạ bảnh nhạt chỉ rụp hiệp chẳng khả là khó cam vi thiên tính chất nó số này ạ à, có sao cao nó bền vẫn đó đó sẽ tệ vĩnh đó là sẽ tệ này vĩnh apply ban đồng ạ oh. Đấy tôi là sự tệ về cao với nhá apply ban thường ở cho ngà rong bị cáu có sự tệ đằng à rong kháng khá nóng có sự tệ đằng bàn trong chất nâng của bật tư chia của xó có sự tệ châm ràn bàn trong chất nâng cùng phung tệ cao ạ của xó có chia à rong bỏ sự tệ tiệt cục rường sự tệ ai châm ràn khuôn ai nâng à anh đi bật mà priệp priệp chế thà cổ sol cụ thể hồi giúp hình ngày vậy á cổ sol đôi chứ mình đốt phơ ca châm ra ơn đam đốt ban tập về ngày ấy giúp thuật cả đấy còn đời cổ sol đôi chỉ cường dồn môi để phơ ban từng giúp từng ngày nâng à trong ngày có ban giúp có ban với em chạy đây ấy biết sự tệ được cái này trong trong rương à có sự tệ khát mà trong rương lõ có sự tệ khát bạn tệ bôn để dân phơ họ ngay to lõ nè bạn có sợ khát
chơi nhà cha na cha năng mở tới sự bài chặt thư một lục na một lục năng từ tới có đôi giầm sâu to chặt đài năng à một lục na lục năng ở tấu không nhớ lục năng à xong say tập và căn nẹ miền nẹ khó mong à mang cả tự bắt tập bóng ta mình nẹ nó còn một vài cùng cần à lượng này vừa tôi chỉ trâu tập bóng còn giấy đấy có tha chẳng còn còn xong giấy đấy nhá cần à chọn môn du ai phần tay chưa tự lưu kỳ tha cru xem rồi chứ nó bật khoa mà lên riêng đặt vì mốc nó bài tôi muốn này hết lại còn bao đấy khoa lấy cần là trong muôn lũng khoa ba đây đang ban ban mẹ này có sao cao đấy mình nghe cao tê có sao nghe cao đấy khăn khoa à, cần là cứ anh đang vừa cro khi miền này hả khi miền này hết miền đằng này ở đằng này anh đang vừa cro miền lôi anh kê thế cứ thả lộn nâng mau thế mau tao cứ khó bị lộn thiệt bạn giờ bây giờ có sao dương thật phở bón này phần bây giờ có sao tăng với đám mà nâng hay đầy dương ọt đằng rương mà giang dương ọt đằng lô tầm muốn bán á giờ bị o cái chế đỏ o cái chế mà nạp bón bạp tiết lô phẹn mà đâu có sao lô phẹn sao nâng nên ngày chẳng bàn thà bờ mình riến dơ mình đằng tề định nhẹ phơ bon phơ ấy cất tháo bon thông mà phục nhom sờ bài chặt khăng đằng à sờ bài đang lô phe rư sấy đây phục cái phơ thấu chặt đó cái phơ thấu chặt đó chẳng cáo pi sờ tệ mình scroll na chiều của sáng nâng á cố sờ tệ nâng chẳng đào phần nắng lời dừng từ mờ mày riền và dân chia bình tỏ chân dân sắc xa máu chô một đào hạt mình to bật chọc tị nữa mình tra nó ngay mà cần bật chọc đường chế tự sắc đào xăm bây giờ cho mùi hạt sao bà đang muốn dân bán sắc xa vì chế tự sắc đào bật cọp cho mùi hạt đào này à, kệ hạt tạ kệ hạt nạn nấy cứ rọp thà bây giờ nà mùi màu rọp hay mình rọp tiết hay năng kệ hệ tạ kệ hành nạn này hay dừng cùng bông sắc xá nơi khnông à, kệ hệ tạ kệ hành nạn này nè cứ lực một đòn mùi máu nà rọp hay dừng ở rọp thì tệ lỗ đọt cục chẳng hà sập đại dừng ban lực lòng màu nâng cứ e cả hệ tất cả chia tất sắc để miền hạt mũi miền bay chia tất sắc cứ lô phẹ chia tờ sắc thì mỗi lô phẹ chia tờ sắc lô phẹ chia tờ sắc miền hai tầm mùi tế bởi hồi cá nó nóng lô phẩm mô là chật nóng mô lô mô chất miền hai tí đó luôn về chia bà chỉ dục bà nạ rồi bỏ hai chẳng miền màu hạ chỉ hai rồi bỏ về tầm mùi quật hay tô sắc chia tờ sắc còn chẳng đáy bởi cá tờ nóng tô sầm mô là chật vì đuống hay hai rồi bỏ tô sắc chia tờ sắc nó cứ mô hạ hai đài này tị bấy vì chạy cái cha chỉ được sắc vì cáo tịch nông mô hạ mô lá chết chẳng viêm đại tự ca nông tô sở mô lý chết rồi có lô phà mô lý chết thì cáo tịch nông mô hạ mô lý chết ấy mô hạ mô lý chết miền hai tìm mùi cốt cứ mô hạ chỉ được sắc nè chỉ chất tên này dìm cái nhé ở miền này đồ riêng chóm này hơi chất nó có hai lúc này chất mà nước chất sắc chất prát chất prum chất American chất khmai bất nào ở miền ấy lớn này hai tí pi máu anh thụy hay từ cạn chia từ sắc miên bồng buồn miên bồng buồn chia từ sắc là miên hai pi miên bồng buồn cứ màu hạ chia từ sắc miên hạt mùi nữa hai pi và hai pi để xa ấy để xa màu hạ chia từ sắc nâng cao nó có nồng chất tiền đập bị đường vận tài về đài về miền chế tự sắc tự tây chỉ hạt bảo vía cứ nó về nó để về cá nó có nóng lô phần mô lệ chất nắng tô sạm mô lệ chất hay tự thể chế tự sắc
có miền hai pi đấy miền này chỉ được sắc ở chân đấy cả nước nóng lô và mùi lịch chất phẩm bảy đuống đặt nông mùi đuống mùi đuống miền hai pi cứ lô phe nông mố hạ nâng ai y sa mà chả dạ có cực chắc có miền hai pi đấy cứ miền tô sạc nông mô hạ với cả nước nóng tô sạc mùi lá chất à lô phe à tô sạc hay nâng à mô hạ có miền hai pi pi đài tụ bay chỉ việc cao nước nông chất để miền hai bấy luôn về mối chỉ bắt chở vào bàn nào bỏ hết chẳng là hai pi tiết cứ chỉ hết rồi bỏ về những bàn phần dồi pi sa pa đà môn rồi hỏi ai lấy dân cho màu này tị bày cứ tại hết tất cả chỉ được sạch chẳng tại hết tất cả chỉ được sắc để miền hai bày chế tự sắc để miền hạt bấy miền tràn miền đào từ mà phải bẩm bẩn thì mối này dây nó không phụ ạ của sao là chế tự sắc cứ a hai đề cá nó tập bạ ô tê chạ thay nạ mật thẻ để mà đã bỏ đôi cái này hai đề cá nó tập bạ ô tê chạ thay nạ mật thẻ chẳng chẳng đang hai thà a hai đề cá nó tập bạ ột thạch chạm này cứ chia sập bị chật sập bề cọ sạt lại vô kỳ chia tự sập cả group a của sao là chật đang đập pì nhé chẳng bởi vì cả group a của sao đang đập pì chẳng và có chỉ bị chụp hai tầng bay vậy p với cả chỉ mùi màu hạt mùi là chất bị chụp màu hạt hạt p với cả nơi không tô sầm mùi là chất với cả tô bị chụp tô sắc hay nắng mô hạ về việc cao nó không lô phẹp mô là chất hạt bảo vệ miền phí cứ lô phẹp nâng mô hạ nhé được chứ nét hạt là bảo vệ miền bảy ở thay nạ mật thẹo được nế thay nạ mật thẹo nếu cao nó không ạc xoay chất đỏ nó về đề việc cao nó không lô phẹp mô là chất đường tỷ phí tỷ bốn tiếp vào mũi tiếp vào bầy để miền một thà xạ xong kha để cả nó ai mà vậy mình khó miền đọp ấy cả từ nông chật pram ấy để miền một thà xạ xong kha để cả thì pí thì bốn tiếp vào mũi tiếp vào bầy hay nâng tô sầm là chất thì pì pram đuông nữa bậc cả nông nông lô phe mồ là chất pram đuông để miền một thà xạ xong kha để cả nữa vì miền lô phép hay nâng mô hạ nó chỉ hạt bảo vệ bàn bàn hạt pí nè đó là việc cao nó không tu sạ mô là chất pí đuống nông đuông tí pí nâng miền tầng pí cứ đuông tí pí vì miền mô hạ hay nâng tố sạ chỉ hạt bảo vệ chẳng khổ bày hay đó từ này mình tọp nếch cứ sao bà nạ chia tự sắc mà phải pí sao bà nạ chia tự sắc mà phải pí mà đã bùa riêng sử điểm ca chung tỉnh nế sao thế sao vấn nạn chưa được sắc tầng ó miền mà phải pram sao vấn nạn tầng ó về miền mà phải pram vấn đề dựng đỏ anh ấy chính đỏ anh ấy chính chương mà phải pram đỏ bay đường chính là sao phải pì nhé phải pì mình nè chương mà phải pram là miền sự thi sự tệ hay đấy ở tập ba tập trạm mà cha tập ta ca giờ ba sự thi cha tập ba sự thi ca giờ lộ ta cha tập lộ ta ca giờ mục ta cha tập mục ta ca giờ cam mà nhật ta cha tập cam mà nhật ta ca giờ ba cùng nhật ta cha tập ba cùng nhật ta ca giờ chủ ta cha tổ chủ ta sama về cha sama cam mà ta sama a chi vậy karana mudita mà phải pi ni miền hai bảy tận hai bảo vệ cứ không sao phần hai nhưng đầm rượu vĩnh nè phải phải pi mấy rồi pi ni từ mà cột vật mùi pi bay buồn pram mùi pal bay buồn đập mùi đập pi đập bay đập buồn đập pram đập mùi đập pal đập bay đập buồn phải phải mũi phải pi nhé pi pi nè nè mà phải pi nấng dùng ở rob anh ấy thì phụ anh nhận tham ăn anh ấy dùng ở rob châu này chăng nè an sự phơi tham à cơ thể bị tự chia sự phơi an ở vô lấy phù rúp đã mau tầng o chăng từ to là sẽ đập tham à bị vô bàn vô chăng bàn trở om đời video ủa pro bờ mơ sự phơi nâng chăng ngon lại mơ sự phơi chăng ngon thà ấy
sao giấy tha sao phần nè chỉ từ sắc mà phì phì đỏ cú lông mà sập lúc nên phải lơ từ tiết nè phì pin phì bay phì buôn phì pram phì mui pram bay là hồ đo từ sàm bồng bay mà chắc không thể ấy thả tề tôi là mơ video chấn đôi chia mà cầu vòi nấy mà cầu vòi nấy để thoại đạm màu đài nắng để xa nước nông sau và nạ chật nắng phụ nắng về miền đài vẫn ăn dây về đây ăn dây đây dây đặt mà cụ chòm chòm bảo viên nè chấn mình ai mơ tay sự hồ dồ lễ cứ tôi để mơ video bình dồ chấn chê tật sắc mà phê pi nâng nè bò riêng hình tỉnh nâng chỉ riêng đôi cà chù tỉnh nâng cứ miền hạt bay nè miền hạt tầng bay ba việc cà ớt nước nóng chất chỉ nhiên là xăm bây giờ đó cục tầng bay mà nhiên là xăm bây giờ mà bàn bây giờ chẳng mình để dây nó không phụ à hệ tất cả chất đưa có ai có sao là chất đến á vì này tớ sao và nạn cứ cứ này dây được không sao và nạn chất để chạp phim hà của sao là anh tớ chẳng bên đâu không mà hai con sáu đây mình miền bản nhà ní tự nhiên là vừa phải dốt vì miền là hai pì pì đây buồn đu mà hai con sáu buồn hà bị bạ buồn hà kỳ đi ra buồn đại chỉ nhiên là vừa phải dốt nữa mình ai cướp hai tầng bay vậy hai miền tập pì cứ ạ tô sát là ngã mố hạ nên còn tay nó pê với ca thì mỗi nhiên là sang bây giờ tới chật là anh tứ cứ hai tầng bay nắng tay thì cá ruồng khnề cho mấy cô vô tập phụ sau và nạn nó vô mình giấy cho anh ấy nâng đáy mấy cô một rõ anh nâng rõ bề khỏi tiệt vì phụ phụ nâng viên mến cao ta nâu nâng ấy vì tôi cạn mỗi ạ của xóa của miền này tại phụ sau và nạn ấy vì nâu thì không phụ sau và nạn chật ban dây tập về nâng á hay hai bảo viên cầm miền tập bằng nâng đài phần là phụ ni hai bảo viên ạ của xóa là hai cầm miền này chẳng bán ở toàn rõ bề chắc phim mà hai của son nhiên là sam bị yết mà hai bị ba nhiên là sam bị yết mà hai kia ra nhiên là sam bị yết hốt đo chiên là chất tầng o hàng lô cốt trả chất tầng o cứ tay từ miền hai tầng bay năng chiên này hai tha tại hệ tất cả chất rồi còn nhiên là sam bị yết ai phần top một tiết thì bốn cứ panh chạy hệ tất cả chia tất sắc chấn luôn ạ cái này ní cứ tại hệ tất cả chia tất sắc ai và tập móc bánh chạm mỏng, đọt pram mỏng. Chẳng bằng cả lãnh khá lục chạy tham mên phẩm bơl này. Bơl này lục chạy à mùi ní. Chạy à hê tục cạn chê tử sập. Bạn bí bàn ê cả hê tục cạn. Bạn bấy bàn thủy hê tục cạn. Bạn bốn chạy tậu hê tục cạn. Pram bánh chạy hê tục cạn. Phẩm mùi chạy hê tục cạn. Mà chụp môi bì bay buôn pram mà mọi ấy cả thủy tại ô và tại môi dân nâng lại ní tại tại hệ tục cả lấy chạ tộ hệ tục cả bành chạ hệ tục cả nâng sạp tạ ô chạ chạ hệ tục cả phần đây lục khẩn trái thể về admin lơ khăn đề lục khẩn về chạy thà à hê tự cạ chê tự sắc mình miền khá miền nhưng mà thầm mà chê đã mò mòn nó bầu khá miền phóng vì ọt miền tê à bần thầm mà phải vô đây tao phải lô tự an sập hô khắc hơn đạn chứng chẳng ngon lắm lấy nít mà đã vô tập prám mình chạy vô vùng bờ lấy vùng bờ là pi tiết vào ọt miền chứng chê tự sắc đấy chúng ta à hê tự cạ chê tự sắc ọt miền này chất nhưng chứ mới tự hát mà xùa chất miền à hê tự cạ chật tế miền miền đọc bằng bài cho tua chia tờ sắc á miền là hay tờ cạn chia tờ sắc đấy họ để ở miền này mình miền đang ở miền vì lên tờ nó không chất tục ba đang miền là hay tờ cạn đài thì bởi vì cạn mười hay tờ cạn chất đang dừng hao thải hay tờ cạn chia tờ sắc đài tàu tại bây dừng dây tờ mua chia tờ sắc tờ món miền là hay tờ cạn chia tờ sắc đấy ở miền tại vì miền miền trầm e cả hết ni tờ món này dừng liền hỏi vị hạt nó có riêng hỏi hay nâng tệ hạt mình nó có dương riêng hỏi hay đó chạm tội hệ tự cả đi mình miền lại ọt miền chẳng mà dù một đạo thì bị miền phóng nâng dù tà nà miền ế cả hệ vị hệ tệ hệ bành chạ hệ nâng chạ hệ này mọ nâng à nế kran bà dô cái lô tự án nó bật tiệt tần nâng kịnh dô
Bánh chả hết tất cả chế được sắc. Chế được sắc đầy miên hạt pram. Chế được sắc đầy miên hạt pram miên tài mùi đấy. Cứ bày tệ chế được sắc. Nâng, bày tệ chế được sắc. Hay ní rụp ní mình mến chất tục ba tài mùi vậy. Mà vô chế được sắc mà đã từng ở nâng mến chất tục ba tài mùi đấy. Thành là vô chế tự sắc nạc lát đại vì ai cả miền bây tệ chế tự sắc nè vì mình ai cả ớt chỉ mùi ấy khá để mà ớt vô máu đối phụ Isa mà ớt vô đạ máu ấy nè Isa vô việt ai cả nó nâng tê mà chả được dạ chạy để dễ mà gọi đã đây không nắng hay nâng có cửa chạy có cửa chạy nè có cửa chạy có ở miền cao chỉ mùi bay tệ nặng đài dưới rung bay tệ đi cứ mình các không tu sầm mùi chặt để con ta đời xa cả lấy nắng vừa vi hai mũi bàn mà đã tu sạ nắng nắng khoai như chào là hồi nhưng mà được chìm riệp chân thà nè mơ sập hấu tôi là mơ mà bị dồn chẳng thể mơ bài này dồn này à, hay sập hấu đó cho rằng có cái miền cù chẳng prap đây miền này mình mà đã máu đầm bay sẽ nọc kịch nhưng sắc xa vì bay tại sân ta bay tại cả nó không chặt là khả cứ cao nơi khó nóng chặt ná đá và bật tới chỉ mũi sau mà nọ chẳng á anh đang dùng đây mũi anh đang cúi chằm thả bay tệ tay từ cao chỉ mũi sau mà nó bay tệ mình cao chỉ mũi tô mà nó bay tệ mình cao chỉ mũi ở bề hà tề cứ cao tới chỉ mũi sau mà nó tầm mà một quật về tình niệm pram nó cứ thả bay tệ nơi tới chỉ mũi sau mà nó thì chẳng bây dừng kết dừng từ rồi chặt nát đá và tới chỉ mũi sau mà nó nè nâng này chẳng bàn kinh dây thả miền bay tệ sau mà nó nó hay tất cả chất miền pi để sau mà nó nữa miền sau mà nó sân tây là nạ muối hạ sẽ tục bạc mùi nhé sau mà nó ở đợt sau mà nó và bật tư gì mới sau mà nó còn tái chất đẹp và bật tư gì mới sau mà nó mình bật có xuất từ miền bay tệ tệ ở năng việc trích cả lại chia nó tại vì không ca mà vậy trở lại với cứ tha pi nâng đại bạc này thì sao mà nó hay nâng bay tệ nữa nên à, họ không mà hà của sáu dân bang cả lại ní dân ai chỉ bỏ cái này thôi chứ không mấy dù à, sau phần nạ chia từ sắc vô mà đã chỉ mùi nâng hạ của sáu chia từ sắc đội miền nè ấy ấy được mà bàn bạc chân tham mình mến nó không chết tục ba chỉ mùi cái này còn tự vô chìm nuốt chia từ sắc vô mòn dày chẳng ba việc cao ớt nước nóng lô pha mô lịch chất ta chia từ sạc nà khla việc cao cho mùi bày tệ nắng nè nè bày tệ nè với nâu mùi ấy nè miên tăng vì nì màu phát xạ vì tình yêu xanh nha chia từ nà ế ca cơ ta chi vì tình trì mình nè chăn tệ vì dạ em mà nói chăn tệ nè nâng à miên này tiệt nè miền ở đây tiệt thầy nằm mật thẻ này hay miền ở đây tiệt hay miền ở đây tiệt hay miền ở pin này tiệt tập văn năng này nhé chấn bao về nấu nóng lô phô mô là chật buồn đuống miền văn năng cao thì mối chia tật sắc văn năng chấn chỉ mối chia tật sắc văn năng nấu bê nắng vì miền hai và mãn bay tệ nắng miền hai pì cứ lô phẹ hai hơi nắng mô hát hai nông hoàn dây tam chất á nông nông ai có sót bên đâu tập nông lô và mô là chất buồn đúng ngay cứ sau mà nó cứ miền là phần nặng à, chạm với toàn tập một cái lục chính dây xây điện ba việc cao hết nó không mà hà cổ sở nè bà cá nó không mà hà của sáu chân mà hà của sáu miên sau mà nó buồn đuồng này nhé miên sau mà nó buồn đuồng ở bề khác buồn đuồng
chẳng ọt dây nó không phải khả rế cứ tình dây tay nó không xóm mà nó bị đuông tìm mũi đỏ đuông tí buồn chẳng chia sắc đầy miên nó không nắng cứ phát xạ với tình yêu xanh nha chia tình này các tài chỉ với tình trì luôn là một bài tệ luôn này nắng à chẳng tệ này hay miên à sợ thiê sợ tệ hay rẻ ọt tập bạc hay nà à lô phê này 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 miên đang ngọt không hà có sao là miền hồ của nó này cứ tay tại miền à phần man phần đấy depend nè phần man đấy vì à sai thật ta chất năng bằng ao từ nè bởi chất năng tri o năng kế còn đi cả từ bởi chất năng ăn đất kế còn đi cả từ và phần tư đầm bay vi cha nơi càng chăm chỉ vật khó còn đi cả từ và phần tư đầm bay càng nghe pra cha tốt còn đi từ phần tư đầm bay dùng đây trớ còn đi cả từ đại cả mười nét đại phụ năng nó không phụ mài của sao cảm đo mùi nàng à họ hãy bởi chất nắng và bật tư đòi bà nhá có bà nhá cao tiệt tàu à, hãy cục sau bà nạ chất tầng ó anh đi tài từ miễn chiền nịch này ố xong tô khó phụ khó ni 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 anh đi tài từ miễn chiền nịch hai nè à pi nè tài từ miễn chi nịch à lô phép à tô xạ năng chẳng PDB cao thì mùi nắng à cô sáu miền hải pì này ha nhé và lâu đời dân gì mỗi sao bệnh chất do anh già năng tiệt tế dân dễ tới chỉ mỗi năng sao bệnh nặng chẳng phiên ca thì mỗi sao bệnh chất với miền hải bảy này chẳng bảy bộ phí làm mà tự hà về là môn tự vô mình rồi mơ vẫn to là mơ phải vô chẳng tôi mơ luôn anh bài này mơ vô lên hello mọi về trái chô từ trong cõi cứ chạ hê tự cả chia tự sập chạ hê tự cả chia tự sập đầy miên hai trăm mùi nâng à anh ấy trâu dựa đặt chia tự sập mau tầng ọ tầng tầng hà sập pi nâng khoanh tập bay tại luôn anh nè khoanh tập bay tại cho mùi đây đọc bay này nó không đọc bay nữa cứ đọc bay tệ trình còn đấy đợt mà đã chia tờ sắc tiếng ọ ní mình men ban đây thả chất tập bạn mùi đuống men chia tờ sắc tiếng ọ nặng tệ còn tới việc depend thật ta việc cao là việc mạch đó là snap ca bởi dồn đoàn tiết thả bởi dô rụp nâng tùm mơ khuôn ánh bạch này mồm vô lệ nâng tôi là đạp cả bọn trái và dồn chẳng chạy hết tất cả chưa được sắc chưa được sắc đầm miên hai trăm mùi mà đã phụ hai nơi ở việc phố đôi khi mà mình sử dụng mới chẳng chưa được sắc đầm miên hai trăm mùi cái này cứ mở lời chưa được sắc đầm mà đã phố so tầng ọ nè anh nhận sa mà ná chia tờ sắc đọc pì tầng ó vi miên đọc bảy cứ đọc pì phát xạ về tình yêu sinh nhà chia tình à ca cả ta là hồ màu trắng phần nắng nè tập phần này nhé đọc pì nè rồi đọc bày tệ lên mùi chính mấy bạn đọc bày tệ lên mùi chính rùa à kệ hay tạ kệ hẳn này nấy dừng đằng hai thả nà rọp hai cùng rọp tiệt nâng đây tìm mùi ấy nây đòi bọc cót đầy dương dô bán vì bố bây tệ mình ai cao không tô xa mùa là chặt thề chẳng bây tệ miên hai tệ pram tại bên ní dương này giấy bí chia tờ sắc đầy miên hai phẩm mùi chẳng chia tờ sắc đầy miên hai phẩm mùi miên đọc bì nâng anh ấy chẳng dương mờ nâu bê đại ác của sao là chặt cả là miên vọt là miên về đấy miên miên là đọc pi năng đài năng đọ đọ phụ tô sở mô là chất hay năng mô hà mô là chất chính việc cao tiếng tiếng đọc bảy phần tay đây xa không tô sở mô là chất mình miên là này là dừng giờ đọc pi dừng cho thật đọc pi ní à có sao là chất đọc pi cao tầng mình rọc bay tại chỗ này lô phần mô là chất phần bay có miên vitamin V tô sở mô là chất pi có miên vitamin V mô hàm mô là chất pi có miên vitamin V đài
là mình crop được cho chăn tệ ấy cái đàm bên nó chẳng dây thà nấu khăn nóng lâu phần mô lệ chất năng tô giờ mô lệ chất cứ bình đỏ tập bày tệ môi trên này chẳng bảo viên miên nấu khăn nóng tại tô giờ mô lệ chất năng mô hà mô lệ chất hai bên miên bày bà đai bởi cao trong tô giờ mô lệ chất với miên tô sắc năng mô hạ chí hai chẳng á ba cao nơi không lâu phần mô lệ chất vì miến màu hạ nâng lâu phép chia hạt cái nhé bay bà đã miến hạt bay bà đã bạn dây không lâu màu hạ mô lệ chất màu hạ mô lệ chất miến hạt tầm mùi nâng à, chẳng ní này dây ba phê về cao nó không ạ cổ xo lá chật miến hạt bay đọt phê về cao nó không phụ sao và nạ chất có miến hạt bay tiệt nè trầm mà ha có sao nhiên là xăm và dột lăng tới miền hạt bay đang là hốt hãy nó không mà ha có sao mà ha có sao lăng tử nâng cục chất đang ở tay để mẹ đọc bì nâng à bay tệ nế vì vì chất nát đây là chiều bê khà chẳng á bần bạch cực tiết của bạn đang thả nâng bạch rọp rọp hơi vậy chẳng ôi tới chất nhiên là xăm và dột làng tứ cứ tái từ miền hạt bầy này chẳng nó không sao còn nạ chất chỉ nhiên là xăm và dột miền hạt bầy nó không ạ có sao là chất đập bi miền hạt bầy sở rộp tứ miền hạt bầm mùi nâng à hay đầm bầy ở nghe chăm tích tha dừng cạnh tích tiết á dừng cạnh tích tiết bởi trầm ta này dây bì sao còn nạ chất làng lớ sau bản chất lang lớ đọ ta upekha chất chính cứ sát tầm miền phụ vật tầm miền về tầng ở năng phần tham trong ai chụp bộ chụp bảo chân mà như vậy mình được nó mình nhận nhau chụp bộ chụp bảo chân tích đằng ngay thà bay tại ọt vô mình dây tiệt tới mà chơi vô mình dây chụp bộ chụp bảo chụp bảo rồi dân thì giấy tái anh nhận sa mà ná chưa từ sắc đóp đập pi tệ nè vụ đập pi ní về bên tứ nông upekha có bán bởi nóng sau mà nó có bàn thì vậy bày tệ nít về bởi tư tại nóng sớm và nó tệ hơi à ní bởi sân nhật chân này tùm bôi tràn tích mà cô ta cô rụp bì cô rụp muối cứ cô ta bụ chê ta sắc đã chê ạ cô xà cô rụp muối tiết chê ta sắc đã chê sau mà nó nâng căn là chê bà vẫn là cô đã tăng ơn ní hiện chê lần tích hò đã tăng ơn nó an ta chăm bề bề yểu yểu tầm mò, nè, lấy dân sờ rộp mà vinh, nè, sờ rộp với anh ấy, sờ rộp với điện hào vậy, dân sờ rộp mà vinh, e cả hai tất cả, chỉ từ sắc miến, bảy, bảy ấy khác cực luôn này tớ, bề liền liền chọc hai một mỗi coi một cực lại năng miến ấy khác nó, chỉ sắc bảy, để miến hạt muối sẽ kết nó, nè, hai vị hai tất cả chỉ từ sắc miến, cầm buồn. Tại hệ tất cả chế tự sắc miên mà thấy và bằng cho hệ tất cả chế tự sắc miên mùi mùi bày tại mình nhé riêng mình nhé ấy chạ hệ tất cả chế tự sắc miên đập pì dương riêng mình nhé anh nhận xem là chế tự sắc đập pì chấn bay đang bùng bốn đập pì bột mùi này tới với chính đập bày bột đang thấy pel hay đang đập pì này tiền nó nâng đọc pi tiết hà sập pi là mồm hà sập pi là mồm anh nhé có đọc tiếng hà sập pi để cho nên chưa được sắc tiếng hà sập pi này sập té miền hết bọc cọp chìm muối tam xóm xóm cù xăm cù đo chặt tục bạt chào vậy cũng lòng chắc cứ lòng chắc cứ à cái này chắc hai tất cả chết chết hai tất cả chế độ sắc nhưng anh dễ bị tra bệnh tha group sắp vẽ sa thế là nã chết chế độ sắc nó miên hai phần mùi đã miên tới lòng cha năng ảnh dễ chẳng có ba đấy phụ phần là sắp vẽ chết sa thế nã chết bị miên tập phần pel là nên dễ đau lập pi mà nào cha bảo ta phần pel lưng bạch song sai thì miên hai phần mùi là hết rồi cái nào bớt sân đặc kê su sân vô trị chứ nhưng anh chờ chết mà năng nào cái nào
lớp tới chết được sắc là lúc mình chắc nên xong thì cả tăng thì tự đam tự bố nâng thà về giật tệ cả lá viên phơ chạm để chất co phun chết được sò mẹ nói không cha thầm mấy về chết giật tệ cả lá cục về giật tệ cả lá bây thà chạm về để chất nâng co phun chia cụ sò chất cục về rô sạch tệ đại bộ phật tư chia sạch tập và thà nâng cư của sọ cần nào lộn cha ở cái lái nâng miên sùng nùa kê để tên là xua rươi rươi thà ở phê sạch tệ bị ca la chấm ở ai chuẩn nùa dân đăng ai thả chất bị ca ta mà khẩn nạ khẩn nạ phê sạch tệ ca la và nay thà vì ô tiên sau khẩn nạ chết được sạc mau tổng ở hình chấm à ạ có so chất chẳng lái nâng để in the past nâng vì viên nơi tờ câu phun vì mình ai cái chặt tên à bán hay lộn chứ cầm chắc thông tin này miền này chạy ưu tiên bị thay chất về miền ưu tiên họ mà cu mình ở thế cái nào em lộn họ chứ tha sự tệ để mà tay tay sợ xa mà tay sợ xa ấy bẹt sợ xa người chung ai sợ đâu vừa ở cha cả là hôm cuốn bê bộ phút tha chỉ ê ca cho nạ mẹ vì thay chất với mà trong vậy vậy vì thầy thầy chẳng vì thầy miền anh đi phụ bạ phụ rù phụ ấy chẳng chẳng để bị cào bị tơ lòng chẳng anh đi đôi chia ca vì vót họ đọc bó ạ à, cô sở anh đi ca vì vót đọc bó cô sở ba bệnh đau từ tam thom mà đá đôi mình miền ca vô đắng á ưu tiên họ thà à, lấy à, có sao là chất cái nào chân là bươn của sao nó à, cầm bươn ạ à, của sao lên mặt đòn này chân vì thay và top tiết ạ à, của sao cao tiết chân về vật thay em đi này. Cái nào không chắc cùng Nhìn dây pin là bươn á cái nào và bật top mà đang ạ à, có sao cao tiết là bươn với càng là lươn một tí này vấn đề xẹp ta xẹp mặt đòn cả nạn đi có sao đâu mặt đòn cái nào chắc cùng nên cơ sở từ mặt đòn này à, mũi tiết cơ sở cao tiết cơ sở có thèm đến tâm ban phần này hạ cơ sở tiết anh ấy thèm tiền này cái nào nên anh ấy cơ sở mặt đòn anh ấy thèm mặt đòn hạ cơ sở tiết anh ấy thèm tiền cái lươn với trào mình ta bị thân nặng à lươn lại nâng phải là thân nặng con tài xâm rạp ca chùm ra ơn sự tệ với nhé mình chăm ở việc cao thâm mà chỉ có sao ban việc co buồn sẽ tệ co là hột ưu tì hò tận đài này thì hắn ấy sẽ tệ nấu bê đài ạ có sao cả sẽ tệ cả cầm nót đăng thả nâng chỉ ạ có sao chẳng sẽ tệ ban mà cần nè và top mau ạ có sao cả đố ạ có sao cả mà đòn sự tế là lực bàn thá của sao này cả double chân bàn pi cả lệ bàn bàn pi cả lệ p là lực đo lại của sao sự tế chấm ra ở tại mười cả lệ là lực đo của sao sự tế thay pi cả lệ vì pru tu của sao này cả bàn mà cả lệ hay tu sự tế là lực của sao bàn mà cả lệ lớn đấy tên nào cũng chắc rồi và top mau ạ của sao cao tiết sẽ tệ ban mà cái lẽ tiết thả có sao cát có sẽ tệ kiểm ra chứng lươn này vậy anh ấy có sao cả chứng ai có sao có bị ban mà cái lẽ này vẫn sẽ tệ ban mà cái lẽ này cái nào cũng chắc rồi đó có sao cả thay mà cái lẽ sẽ tệ là lực đó có sao thay mà cái lẽ là thay ưu tiên hò anh ấy có sao cả anh ấy thay mà cái lẽ còn tay sẽ tệ đăng thả năng ai có sao có lạc mà có lẽ đây đó có sao cả thay mà có lẽ sẽ tệ đăng ban thả năng ai năng có sao thay mà có lẽ ạ có sao cả anh ấy thay mà có lẽ sẽ tệ đăng ai có sao thay mà có lẽ sẽ tệ với lươn chắc ạ cái nào không chắc rồi cho ngày mau ấy có sẽ tệ cả đây proof p sẽ tệ là lực của sao có sao sẽ tệ là lực ạ có sao có sao thì vô lấy mà về vô lấy chắc rồi cái nào
nâng này chân bàn Chân mà bọn thai chị ê ca dần nạ mẹ với lươn vì lươn cứ giật tại bật thàn nâng không chỉ vượt hòa ngày nâng cái nào động chắc ở miền tây khá chất chia bị bạ nếu cần nạp p bị bạ cả lắng ọt bộ của sao này ạ của sao tam bạc thầm chết bảo vệ tế ạ của sao này có ọt chùm ra nế p bị bạ cả lắng vẫn thấy sợ tệ đăng thà nâng chi bị bạ chất bạc trả rìa kệ chết đàm sợ tệ chùm ra của sao mùi tiệt đấy nhé miền tây khá kệ đi giá với cả lắng vẫn thấy bơ sợ tệ nâng lực ban thà nâng vị trí kệ đi giá của sao chùm ra mùi tiệt ạ của sao này ọt tàu mục đấy nhé miền tây khá chất với mình nức tế chất đôi khnê ná với tôi khơi rù visible object thả trăm tay chỉ rù sẽ tệ chùm ràn mùi tiệt anh ấy kèng nó sẽ nhanh ở tâm mục ấy À. anh nhé Chắc là lọc tới gỗ sao cả đó ạ gỗ sao cả đó chất tổng áp sất chia chia à rộm rộng bác sức tệ tổng áp lộn ban chắc tầng ọ miền xây mùi vậy cả nà chân sức tệ một cái mèn vì lươn là bác sân chỉ việc gỗ sao việc động bồ trâu vậy có sao đập bồi vì pro ấy phù vì thay vậy có thể hả thà vì thay có sao cả láng nó về có sao cả láng miền ai có sao nè môi môi trường nô với một phần gần nè nó mùi phi bay buôn pram của mùi của phần khơi nhà nó khơi về chầm ràn tàu chưa có sao đấy đồ tàu bị nào thay máu sự tệ là lực đăng thà năng chưa có sao mình tàu có sao mùi tiết đập bồi ba tiết nâng à bắn bây giờ mùi ai có sót bởi lực đăng thơ về chị ai có sót có việc tới và hai là năng đại và hai cái cái nào làm chắc rồi này nâng à hai bờ sẽ tệ năng lực đăng rươi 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 tiết có sót là hộ à sẽ tệ năng cái nào làm chắc rồi rồi tệ với mình ta chặt thế cũng chắc rồi để mau tam nét chị trâu cũng à mong nó nâng à trâu á cả nạp bê khơi như rút trăm tay chỉ rút sẽ em tu sẽ tệ cái nào làm chắc rồi nên này sẽ tệ là hột chân ạ ạ của xóa này ọt mèo cả cả trớn bây giờ tệ chùm ra nó cái nào làm chắc bây giờ bắt thầy dưỡng ọt hàm về tê thố ọt hàm mẹ mình anh mình oi ạ của xóa cả dưỡng mình tao hàm về ấy có vấn tay sẽ tệ về lô vô khơi rùm tham mình tiếng à cần nạ vị trà là rùm tham mình tiếng sẽ kế mình của xóa cái nào miền ọc cả nà đi cả ở việt đồ mà với ạ của xóa cả tiết đăng ngày tiết sẽ tệ tàu một tròn đi cái nào chắc rồi lươn năng lươn này lợi ảnh mình năng này hãy có chúng quân ta đội chắc thôi ngày bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn bình tĩnh mà đòn ở việt thân nặng hay dân mến từ ham ác của son mấy để mua tha của son le ác của son nên thằng ấy vì pro chất cao mà đòn bàn tay mũi đuông tê chẳng ba sẽ tệ việc cao ác của son cao mà rủi tê nào chắc rồi cầm chặt nó cầm chặt chẳng cái nào còn tay để sao bên đầu miền ăn được sái về việc đồ máu cái cào tiệt luôn tại mẹ kệ của sót từ từ rìa rèn với lên ơi cào là hột ở đây hà ta đánh đầu dùng một trẻ cái nào động chắc rồi à. ông con động chắc À, cái xem nào tiếp ông xung cái nào thành công tiến sạch tệ chẳng về mẹ cả láng còn là non sạch tệ hay sạch tệ nắng sự tập bạch thàn nó đào sợ tật thê tật tham mặt tăng phổ vi sự tệ sợ tê sợ tham mặt tăng phổ vi sự tệ mụ tê mụ tham mặt tăng phổ vi sự tệ mị vi nhiệt tê vi nhiệt tham mặt tăng phổ vi sự tệ Rồi. ấy cái nào chẳng đang thang cái nào về nè để mẹ cài lại ban sẩm lại sao ta rư môi của sạc tía con trai Cần nạp phê đài bạch chạy cực cực ấn trí nâng chắc cực cực hà thả ấn trí chắc khá miền sật thân trí về dân trí sật mà thân trí bàn nhân trí nâng pinh bò rỉ bồ đố dân xong lôi cực tình nhà lòng kri sơ mùi chăng cực tình bàn phân rồi biết sinh xóm dương mình men sinh xóm thế cứ sự tệ năng việc cả rươi rươi nhồi nhồi tôi chỉ ủ bạn ní xài năng à cứ thoa mà đàm phật riêng thoa bạn để bạn thoa của mọi tầng ta tăng mến này ta tăng thấu đăng tha toàn hà rồi nhỉ anh đăng đái bắt nó ta khẳng được không đăng gì thế anh đăng năng miên bánh nhạc đăng như nát cái mình cho ba khoảng thà mẹ cả là hay chờ quán là chất
chỉ cái giá là hốt cái nào cái Bơ nóng kệ thấy giá nâng sầm rạp rẻ rõ hòn đi. cái nào cái nó đưa Giá con rõ hốt nâng cứ rẻ rõ hòn đi. Ban chỉ hào thạc kệ giá vì khá miên ấy khó phim hà của sao đi. Đôi khá nè bạch bạch. Văn cơ đoàn thà đôi xa vì mình miên kể lạ trâu cầm chạp tiệt. Tớp chứ mùa thạc kệ giá bị bố. Chứ mùa thạc của sao vì miên tu nè tí cầm chạp ạ à của sao. Tôi lên cầm chặt ở hai với ở tu nửa tí ấy chẳng vậy thà ở tu nửa tí ấy ưu tiên họ được dùng chữ mày rộp mà rối ưu tiên họ chẳng á à thân em đọc khóp tập bốn chỗ tôi cầm chặt mày rộp tịch à nâng việt đào tu cầm chặt đó đó mày rộp ngọc ở hà linh ấy đó ngọc ở hà linh ấy thân em nâng tự ở bên thơ ca ấy phóng là xinh đôi chia bất tây đập bể hà ra dạ bộc cô chỉ biết sai bể hà hòn nữa để lục tâu sủng đai thô bất tây lục meta karana đối tây dương chứ meta karana đồ khné nó không biết ai khóc khné khả năng lục viên miên tụm hôm thôm chieng vì mình miên là lệ khăn trở đối dương tháp mà ha kê thì ya bất tây bộc bể hà hòn mình khóc vì mà ha có sao để cả không chặt dương pel có sao cả thì mình khóc khné thì đối khné bẻ mặt còn tay đài à, mình miên nó mình miên ta phụ vì là tệ bấy để mà của sót nó miên vì là tệ vì mình dễ bị cọ mình sẽ xảy hàm ấy giống này được mà cái giá lúc mình mà tăng trận vì sẽ tiếp bị ở sự mẹo vì này chẳng phải dương trẻ la chỉ môi của phút dương miên chất ở nát trong chui nè được tây ấy ấy đôi mình cứ bị luôn ai nhà cả nè chất sát maintenance đời ca rob an đời ca đăng côn đôi say say nâng sập hiệp nâng sát mấy chất đa thoát chất chất bên say còn tại hào thai chỉ kệ để giá đời xa vì ắt bật lật phò vì ắt bật lật phò loi bật đại sản thị này hay nói thì tiệt tệ như này là trâm tạt phơ anh ấy smile volunteer audio phe thái anh ấy ưu tiên hóa thay dân tư bằng riêng chất lõ trong ai sao chết đôi cái này phần mũi và riêng hết bạn phe thái nâng hay mùi tiết volunteer sọt ọt vô bạc khải được khả nê chắc kể giá được khả nê chắc phần khả mà hai của sọt bọc thôi chân dân vì ai đôi cừu khá để mình chật lõ cừu khá và riêng rô tập bạc khải mến ảnh đôi cừu sọt ở tập thư anh tích xong một khiêm bàn chế xong một khiêm bàn cho ảnh đang chắn bị chụp chứ cái nà tiên phần tài bạc thôi chân đôi clip hướng mạng hai của sọt nâng đôi là ngày bật thoại chôn chôn bật thoại nhọt nó là chắc bật bè chắc rồi căn đã riêng tới bàn chân đăng tham về khmer ấy cu út luôn nhớ nẹ mà nẹ này về khmer này tìm phật cái nào ở bên tiền về đâu ta tầm nào vọt đại o thế cái này được đào lơ trong đồn lệ ngày nào mùi mình khan hơi mì giang tiết ở bè chạy có ba là thế lục tha tè hợp bọc và thuật chôn cửa bài dịp hùm. Tè hợp bọc và thuật chôn cửa bài dịp hùm tê. Để chú liệt tự bán tê và đa em đong đong là nâng tù lên đó. Chẳng biết thật tè hợp lại đầy dũ. Cái này tên mơ tay nghĩa mò mơ hạt cát sao chặt đập pi nâu bập bì nè bây giờ mới đang mạch đắng cái này còn là xong bay tập pi riêng mà máu nó men sao tại cát sao nữa hạt cát sao mà còn đó cái này chuyên cá thầy nè mật thẹt gặp sừng cát chuyên cá ốt thịt chạ rồi về là ngày đại dương dương mình ban đập thua bọn ông đâu không phe xa rồi bỏ bọn tập dương tàu riêng nâng bởi xương dương sẽ đập phía xa bọn ông vô món bạch màu riêng mỗi thầm nhé nháy đập chùa là phía xa bọn ông là món đã đòi dùm rơ mà bên hai đấy thầy dương bị chù là phía xa nó bị đòi cho mình vô về nhảy mùi mùi nên thầy vô cái này thông anh cũng lông cha cái này cũng xua cái này nhờ dây pi chạ chạ hết tục cả kia tự sắc cái này nâng kia tự sắc để miền hai của mùi đại vì vì bây tệ nâng cả nà chung ngó cả lại chi vị tân trí chết tử sắc chi vị tân trí nâng tha hai tùm mùi cát lang nâng
cắt lang được việc mấy tiền cái nào đôi lịch mê đi cái nào nhưng muốn tiền chi vị tân trí dân tư đăng thà vừa cả nước cục chặt tầng ở chế tật sắc vấn đề mình để chi vị tân trí tăng vị phát xạ về tình yêu nhà chế tật này ca cơ ta chi vị tân trí mà nè sĩ ca rạ chất tiếng 84 rưu co mà rồi mà phê mùi nâng sất tìm mên vọt tìm mên vi ọt mên vọt tìm mên vi nâng ọt bà nê hay chi vị tân trí cứ chia xăm bà dô tự thô mà giáng đài ô bà kà rắc đò xăm bà dô tự thô đợt tây tiết nâng ôi bà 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 tử rưu thà ôi miên chỉ vượt to tiết chẳng vì chứ nê bao việc cao nó cục chất thì họ đôi chân nó không hạ có sao là chất đập pí miền hai phần mà miền hai bảy nấy mình đấy nè có hòm khóm á mình vừa bài to này chân chi vị tân tri chưa được sắc nấy miền tới nó không lô phần mô lịch chất phẩm bảy miền cho lô phần mô lịch chất phẩm bảy miền hai phần mà nó không nắng cứ miền hai pì ô khác hai nắng lô ok hẹn nè thứ nhất pì ạ chân nó không lô phần mô lịch chất nó có miền viên nó nặng đài được chưa nét hai pin này cứ chỉ hai bảo vệ bây về cao nó không lâu bằng mô lịch chất đó tư tô xa mô lịch chất miền chi vị tân trí không năng ấy miền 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 hay không tô xa mô lịch chất nó miền hai bảo mán miền hai pin này tô xa mô hơi nâng màu hát mô nó không tô xa mô lịch chất nâng miền hai pi bảo vệ đài còn đây đời màu hát dừng rộp hay nó không lô vào mùa chất mình bảy rộp tiệt tế dừng rộp tả ná đem toàn miếng cứ tố xạ chân miền bay à muối phí bảy nâng cực nó không ạ có gió khơi nhạc miền hạt bảy bạc cái nhé chạm bà nế bàn tiền bàn bàn tiền nâng à đo tư nó không sao và nạ chất vĩnh cục chất tầng ớt tay từ miếng chi vi tấn trì lợt tầm hai có gió nhiên là xam và dột mùi máu miễn ạ à lô phẹ hết ạ à tô xạ hết nâng phánh nhà rứa có ạ à mố hạ miễn hạt bày bà đã nhé chân hạt bày ní bê đề về cá được không sao phần ạ chất nè chân bê về cá không sao phần ạ chất miễn hạt bày bê về cá không ạ có sao chất miễn hạt bày tiết sở rộp tớ hạt mùi ờ nè nè ơ bà con tiên cái này vô lên chứ ờ xạ thuộc hòl sụp hiệp ấy cái này trong ấy chắc cứ bị vô cái này để tha chất miên là hệ tổ cạ hay là hệ tổ cạ ở trong này chưa được sáng chia hệ tổ cạ ông chắc cứ bị vô thì tập bùng cái này hoàn toàn chấp bàn được chất vì miên là hệ tổ cạ chất á phần này chưa được sắc mình miên là hệ tổ cạ sau tề ưu tiên họ đôi chân nó không chạm khẩu vì nhiên nông nông chạ khâu vị nhiên miên chế tật sắc tại phẩm phần lấy mình ấy thì họ đôi chia nông nông chạ khâu vị nhiên muối miên chế tật sắc tại phẩm phần lẻ và xạ về dần nia sanh nhái chế tật này các ta chỉ vị tần tri mình nhẹ sẽ cá mình nhẹ sẽ cá đã chạ khâu vị nhiên nốt cứ chia à hết tụ cát chật mình ấy chạ khâu vị nhiên cứ chia à hết tụ cát chật ba cái này giấy nó không chạm tục bạc nâng ạ chạm tục bạc nâng phẩm phân nâng ạ phẩm mùi nâng ạ phẩm mùi chia tật sắc nâng ạ phá xã về tình yêu xa nhá chia tật ná ưu ca cơ ta chi vi tân trí mình ạ sẽ ca rạ mình ạ phẩm mùi nâng ạ ba cái này giấy nó không chạm tục bạc mình đây tha mà sầm nông chất để cả là mùi nâng cứ chạm khẩu về nhiên nâng cứ hệ tất cả đúng không? Chạ khẩu bình nhiên nâng có hệ tất cả tu chế tự sắc đầy xăm và dột chỉ mũi nó không chất tục bạc mũi nâng có hệ tất cả được nè chẳng hạn bởi mình là hệ tất cả tự chất ấy chế tự sắc có chí hệ tất cả đầy vấn đề đầy chứ mua thả chế tự sắc vì mình miên chế tự sắc na chi hệ tất cả sốt đòi xa ấy a phẩm phần nâng viêm mệnh cao từ không a hệ tục cả chật tế vì một cao nó không xả hệ tục cả chật đài đấy đôi chưa nó không
lô phần mô là chặt chẳng chưa sẽ hệ tất cả chặt đấy cái này vì miên phát xạ về tên nha sánh nhá chế tên này ca cả ta chỉ việc tên riêng mà nè sẽ cả đã nâng miên nó không lô phần mô là chặt miên nó không mà hai của xó lại chia sẻ hệ tất cả chặt đài đôi chân này hỏi từ chung mua phát xạ về tên nha chỉ đào nâng mình miên chung mua thay hệ tất cả chặt hệ tất cả chế tất sạch tề vấn đề bao chạm khẩu về nhiên ní vì ở đáy là tục cao tần nà tiết chứ mối xa hệ tất cả chất rưu có xa hệ tất cả chất tất sạch tế cứ tập bản năng mà chỉ vượt về nâng tăng bị cao đó sạp tử vinh nâng tài cả nà vì chi chạm khẩu về nhiên mình đã miên hai nà mùi cao chứ mùi về lại có bản thân phát xạ về tần nên xin nhà chia đào ní vì ở hai mên bê về cao chứ mùi chạm khẩu về nhiên có bản thân nó bê đề về cao chứ mùi xa hệ tất cả chất vì miên hai tập bỏ về tiền được chứ nế tớ vì mình chứ mua thai hệ tất cả chia tờ sạch bạch nạp đôi chia chạm khẩu bình nhiên chia đàm tề chạm bàn đấy. Ồ, bạch chắc, bàn đây tha xâm đào lấy nâng xâm đào tha ọt miên chia tờ sạch nà muối để tha ca lãng đòi ọt miên hai tha muối ca tuôn tề chẳng ảnh chạc đúng. Lúc chia tờ sạch nà ọt sạch tờ hai ca tuôn muối hạt. Nâng à, nì chơi thật ai ca tuôn muối hạt bàn. Vấn đề bà dân nì dây chất tục bàn mối khẩn nạ đài về cao chỉ mối chạm khẩu về nhiên á khả năng nâng giờ tham khả năng nâng giờ tham cái này này lấy nâng này vô nâng à nâng à hệ tụ cả à nâng à từng chặt từng chặt từ sắc nâng chặt tụ bạc vấn đề bây giờ như thật tá pha sạ được cơ về tận địa nâng chỉ mối chia à hệ tụ cả thế làm ai hào chân bán nó phù về khá về cao chỉ mối sạ hệ tụ cả đài cái này cái này lồng cha cái này nhờ về tình nghĩa kia từ sắc hay năng về tình nghĩa khăn năng khóc nia dạng mạch tới tiền nếu bây giờ cái xua thôi về tình nghĩa cả na còn là chia làm pi ca sao là rằm chỉ sập chỉ tốc sau mà nó tôm mà nó ôpê kha chẳng á nếu bây giờ cái xua làm pi về tình nghĩa khăn cả na đơn thắt chỉ cùng nổ này về tình nghĩa bên tai mình đơn tha dạng mạch đối tình vô mình chỉ ba lo hết tiền cả na đối tình mình chỉ ba tình về tình nghĩa về tham mà chia từ mũi cứ ca sao là rằm bên tai cứ chai đòi khăn đòi thiệt đòi ai dạ tình nạ đòi sạch chạ đòi ảnh tri dân dạy trái bán ấy mình thấy và thiệt đam bảo vệ cứ về tình yêu chưa được sạch ông thua bảo vệ cứ về tình yêu chưa được sạch và nó bị cái trái tôi chỉ khán khán bằng trăm nó khán ấy kì về tình yêu khán cho trái chỉ thiệt chứ sấy chỉ thầm mẹ thiệt trái chỉ ai dạ tình nạ chứ sấy chỉ thầm mẹ dạ tình nạ cái chai chỉ sạch chạ xây kế cứ tô cơ sạch chạ chai chi ẩn trí vi ban trí chán sọc khăn trí tục khăn trí tô mà nà sân trí ẩn trí pram mò vần sở rộng mà cứ về tình này chỉ sạch tầm mùi thiết đào mô việc khởi nhé đập bê dân vô lưu bì bò ra mà tớ chong chai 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 chong chinh cà ta thuyền bấy thuyền đọc bì ấy chinh đằng ngó sử rùa chẳng hay nhé ọt miên bà hông bù hình dê ọt miên bà thôi thế ọt miên làm ná ăn nâng hay ក្នុងអបគុណទៀតក្នុងនមស្ការតាំងពុំមិនចាក់ក្រោះក្នុងសំក្រៅមេរៀនបន្តិចដល់ចាក់ក្រោះអឺសំក្រៅមកក្រៅមេរៀនបានដាក់មកឃ្លីបទៅវាមើលច្រើនណាអឺសំនឹងចាក់ក្រោះក្នុងយល់ប៉ុន្តែក្នុងអត់ចេះលើកវាតាក់មកហាត់មកមកនិយាយឲ្យដើម្បីគេយល់ សូមលោកចាក់គ្រូជួយមេត្តាជួយប្រហាត់ប្រហានផ្លូវកាត់ផ្លូវដែលគួរចម្រើនធនខ្លះដែលជាផ្លូវកាត់ដើម្បីឲ្យឆាប់ឃើញឆាប់យល់ហើយដើម្បីឲ្យឆាប់អស់អានក្នុងចាក់គ្រូអស់ធម្មនឹងឲ្យបរមត្តអស់ឲ្យធម្មនឹងអឺចង់ប្រអង្គសម្ដែងប្រៅ ពីហិយៈមិនចាក់គ្រូពីហិយៈដូចជាមិនបានរៀនអភិធម្មណាស់ទេមិនបានរៀនបញ្ញាពីថាធោទាំងឡាយកើតដោយមានហេតុអញ្ចឹងណាកណាចង់ប្រគេនលំចាក់គ្រូបង្ហាញហេតុដែលជាផ្លូវកាត់ឲ្យឆាប់ដល់វាអត់អាចមានផ្លូវកាត់មែនទេដែលថាដោយហេតុ ឧបនិស្ស័យសត្វយើងវាមានខុសគ្នាសត្វខ្លះជាឧក្ខដេតញ្ញូឧក្ខដេតញ្ញូដូចពាក្យហិយៈអញ្ចឹង
đáp phim sẽ mạch phlet phim phim toàn chất chẳng bàn khnông bọt smốt tha ấy chế bò rời sát buôn chấm phúc đôi à ca chú khnông chô là tha nó nâng à khá khăn à bè tận ra máu bà thân tích chài mò tuần xưa thật cái bơ chi vị chết nó dù hơi ai nó bộ ở lại chả mơ cái anh đã bắt ngay tận tích rí anh prang vô với bầm phùm rí rí sấy nó đau lại chân chân áp lâu tích nước với sầm mẹp thế áp ca chụp mong rí thế nè anh tích nữa cái này tiền cái này bây giờ sai là mình nâng nâng thật tao mình nâng chỉ mình nâng hiệp trái rồi còn mình nâng nó đau nông tự lời cái này chẳng ai chặt chặt để quạt ở bàn riêng áp thoáng ở bàn riêng nâng phía chán được ca chụp đau chẳng đừng thơ mẹ đi để quạt quạt chi game đập chỉ ra đây mà hao chẳng á không cha nâng à lơ anh dây một con buồn phụ nâng sân à nâng à cái này tiền Phải xa mà xa mốt bà ông bà sọp rô plâu cạp mẹn. Vẫn là đại bà ông bà sọp rô plâu cạp nâng bà ông mơ bạn này sai. Tại thầm án vừa mơ bạn sai vừa mơ khớ nhờ rêu. Chẳng rô cao dùm đây bà ông mặt đoan sọp rô cạp tầng ọ. Vẫn là cắt dùm mẹp mà nữ nâng. Cắt dùm mẹp mà nữ nâng. Chẳng là vừa mến cắt dùm mẹp tầng ọ khá đây. Cắt dùm mẹp của bạn sai mà nữ nâng. Được bè chứ một chiếc ba nè đang chứng đã nát trâu chứ ngư nâng đó thamá bởi biên thân nam chờ anh muốn đã trâu riêu ở hồi ngay nè đó là chạc sở mấy khu nâng chạy rực thân nam thân nam khá đạo mà có chia mến bởi đạo bởi mình trâu cái này tên tâm mà chạc sở mấy khu nâng chạy riêng bị chia bạc khu nâng đó là đó tiếp xung mơ đáy nát trâu nè chia sai bọc luôn ai chẳng đáy nè cụ thamá miên bà đã chất ở bì chia nè ôn miên mà ai tiếp bệnh khác còn chạy đỏ thầm mình chẳng á, rồi chư thầm mình từ đó còn chạy đơn tích bạch chư đỏ thầm mình á, ai đâu nẹt khác chọc phù sót từ đỏ đỏ thầm mình đấy bầm trâu, cái này đi, cái này chỉ tận đắc hai chàng anh được pro đào Phật Bồ Tát để quạt ắt, riêng áp thầm ắt cả, cái tới riêng áp thầm chấm nải phê dữ con cha. Mình dù nà thế thì này bây giờ bây giờ họp sắp chứ nằm dùm đại sử đại tâm mô riêng màn khai cho thay dù tần hà bòi lý trẻ chân dân trẻ chân ơi anh tích ôi bị chắp đo lỗi thần tích anh nâng ấy tần hà nè tên chê ta sửu ai là mò tây chê ta ai sửu ai chăng đàn chăng kem nghệ rùa tần hà nó bị chong ta sửu ai chăng anh bị chong ta sửu ai chăng anh ai dương lâu vừa sưu lọt lê cho ai bà bột bà bạc ọt chất ai khả nằm riêng bà priêm mùi ca nghe bà ông ta vừa sưu lọt lê cho mong khả miên một lẹ sấy đấy cả bà ông nó lẹ bà bôn lẹ côn hoặc là cái chê bà ông thì là bà ông khả miên tụi ca khó thấu ấy lẹ từng chi vật tiên tâm rôn ta bàn ta đang ảnh năng bạch dạp nó bù nạ xong khai dù hà thầm àm đại bà thân à thơ bà bột đêm mẹn đen dù hà bắt sông bay một đòn đại bồ tát phơi bồ tát sôm bay một đòn khả năng đáp tham man man là song khai ban bồ tát ôm bay hay sao vậy nè dương cơn mơ buôn là song khai mà san cấp chỉ bồ tát đấy nè chỉ bản nhà thức tiết á ông đại ta ôn vào đại ta ôn khăn để ba đồng mây có đôi ấy có đôi ở chỉ vẫn có đôi còn đây tôi ở phòng anh à riêng thì tôi nhớ tôi mẹ nó bởi ơi tôi bảo bạn quay prai sợ trai đó bảo bạn à đi prai ơi ơ cứ vô ơi ơ từ tiên cái này thì cặp bật thỏa bạn sẵn đầy màu sẵn đầy chân à mơ tới vô khó con chắc nâng ngài đôi tham gia thay chẳng cần là chấp đam riêng với dân sờ lăng dù để cho sam sai sắp chín năm hay năng cùi để chơi với chào là hốt năng với sai ăn dù thế ai cùi ăn phải giàu dù hay đó nè
quay mơ tu được tu quay mơ đi chơi cách game kinh kinh đập bè cái lái prau dùng ở đây miền ở rom thay du ấy mẹ nè hồi tại cái lái prau đây miền ở rom thay du ấy phần đầu mà riêng đi anh đang về plau của sao về prau với tập kết năm mà khai anh riêng được bay khai ấy bồ cả thằng bồ cả bay khai đó chân chạy ý mà chân nam hỏi toàn chạy anh đang ngay đã ăn miên khăn tại ba đầm mây để về ăn miên nè à thất than ở ba đầm mây về ăn miên vì để dẹp ba đầm mây biết trâu chấm rán vì để dẹp ba đầm mây cho mùa nắng bỏ thay nghe nghe ban là mấy tụng bay tập vào phun là ó với rô mồm bàn ấy sự một chi riêng á cả đọc tam lâu riêng mình trâu cả riêng quỵt bạch na cả không là bỏ cả không là bỏ mà bạn bay hết dưỡng chọn bàn à nghe nghe hãy chọn bàn là ô hãy sẽ chạm thô nó nghe nghe chịu này đi bành nha à, đáp bữa sẽ đáp khẩn là vô bạn này say đôi chỉ riêng ra đôi tập phục sùng đai kia tha say say nó về ai du du cho một bạn này say dương chỉ là đây nắng à tại vì tha chọn ở deep chọn ở chỗ dull khoa phía xa bò đầm mặn chọn ở dull thì chôm đó đúng không? Chưa đó. Hay từ du ấy bên đó. Mà nó đừng du ấy. Nó du ấy thế. Hay bò rầm mát nó miên rầm mát. Rụm phim bay nó. Chịu sạc hà pin nó. Bên đó. Nội nhôm nó khả nọ. Còn lụa như vì lụa đông man mốc thế. Hay trăm đúng không? Mà ôi tôi lụa đôi con. Về nhỏ là. Rồi bật thôi nên mà thôi nó chắc mà bọn thằng ôi tầm miên chăn tệ vì để dạ chất tạo vì mang xa ôi tầm sẵn lành ôi tầm pinh chất men sẵn lành men hay bởi thao việc miên cả lại riêng việc miên sẵn phâu riêng việc miên nẹ phải dôl trong viêm đăng tổ rồi nà nâng việc phải về về ập lâu với họ ngay nâng sẵn phâu comment với tổ ô comment nẹ phải dôl comment nẹ riêng cua su bán comment việc khóa tầm bài giang thế khóa xa riêng nó việc nhà chân lên trong bàn chạp nó đúng không lâu mà ôi chế thà riêng chạp chế nó cứ việc tôi tại u xa riêng hay chế riêng đi cái nào tiền đang ngày vì để dạ chẳng tẹ miên con cha phân tay vì chẳng ta tới xăm bây giờ chỉ môi à ạ cái xa chỉ tới xác đập bốn con cha bên xong dù hai mình ôi về khăn mấy nâng bên xong dù hai mình ôi về khăn mấy khăng họ ngay ria kẹo họ ngay từ từ chật họ ngay trong việc việc co pun lắc ở na mà nay mai nhưng ở việc tịnh mày cá là nắng không chẳng đầm bay to to là mưa nắng việc to là chìm ra ở bên nhà họ ngay đài rồi ngay đài cái tiền việc mình prao mau xăm bây giờ chìm môi sao phải nãy chưa được sắc mà phải pram nắng bụng chạy nên à trong ôi mau nó sẽ cái toàn hà ta nắng toàn hà tiền nó toàn hại mình vô hại vì á tôi toàn hại cái nào tiền mấy con nghe chơi sao không bao giờ mình vô hại vì á thấy nhé cướp giang cao bị hại cái nào tiền bây bèo là hòn cướp ăn nó lột lột che áp sma khné tê tay lột mình bao băng xịt đầy phía yếm tê mồ cái liên mình ao che đôi sợi bớt à non cầm ao che đôi sợi bớt đây à non cứ à non sợi bớt cứ sợi bớt phần là sầm khán à ít thì ba được có à thấp ở đây thôi nó lột kim rán được này ban phần nào vô phần nào chẳng việc thà riêng ấy bạch thấu chọc của pi thấu ấy cứ sầm khán ôi từ vô nó ngả chỉ vết bao giờ nè là môm ai miền sai sầm mẹp tiền chỉ vết năng ban đào tròn phẩu phần nào nè hay bạch ở chạy đôi khi riêng được ở khi đây là na chạy chiêng na chạy ok ở chạy với khó khăn ấy cái nào tiền thà riêng pi của họ mau miền ban liền phù hay chẳng tới sự nọc kịch trình lươn chẳng tới bây giờ ở sau ban liền ấy chả liền kịch sau lớn à nó hướng bao giờ cũng triệp triệp nó cắt cái lẽ pin năng cắt tổ chất pin năng dù dục bật luôn đến anh chơi nghề luôn cái anh chụp liền anh khăm mặt cái nó liền khăm miền cả sự thiết cả tả khăm mặt cái anh nó ác sao phù
Ủa năng chẳng mà khuyên mấy khuyên chân này riêng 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 năng và cả group riêng á chạy ở rút mặt cái live group bật ở riêng là phía xa rồi cả đôi anh năng xây cái ở trên anh thấy anh năng miền nè miền nè mau mùi ấy mau mùi là ngôn lắm gặp phong là ngôn bắn bật đăng thả năng ấy là ngôn là đang ở đây vậy đôi mà thay chẳng hảo ấy xong bay bộ cô khá tiết hay thà vị phải chạy tành nhiều vị phải chạy tành nhiều lắm lục riêng thôi bây riêng năng chất với ọt mô lệ chẳng lục vô tục bí chà na vô tục bạc đề bắt đôi đôi nông cực bí đề cái thái tay lưu thà mình dù phần mán lục riêng chạy chọc chẳng tớ lục châu tục bây tức mình dù phần mán có bình lúc nó cũng là thỏ phía thà mình dù phần mán năng phía chán chỉ mà số mất đọc bí cho nam lần tớ phía mình dù phần mán nó nên mình dù mán này đọc bí cho nam ấy năng cái nam tiền là bị chém em đang lục tao cất tà rương đang phong sau đây một cất băng tạ băng